2022 Bridging Foundation inabwera ku Malawi. Boma linalipira accommodation, air ticket ngakhale zakudya. Nduna za boma zinalengeza pa social media. Bridging Foundation yapereka 7 trillion grant ku dziko la Malawi. Bungwe limeneli ndilakuba 2016 analengeza 200 megawatts ku Liberia. 2022 anakumana ndi Yoweri Museveni, anamulonjeza $500 million. Potero anafikanso ku Malawi kuno, anamuuza Chakwera utipase 700 billion, ife tikupasa 7 trillion grant. Pamene amazindikira kuti anthu ndi mbava za ku Nigeria, misonkho ya boma yapita kale. Akuluakulu, inuyo munaona kuti madona afuna kuthandiza nkumapempha ndalama, transport, malo ogona. Bridging Foundation inaonjeza kumanga 2-story building ku Malawi. Pa Chingereza amene kuti Twin Tower. Koma ofesi yawo ku Belgium akupanga rendi. Munthu ulibe nyumba yokhala ukupanga rendi kwa mgona, ndi kumanamiza zako kuti umangire nyumba pali nzeru. Posachedwa Colin Zamba SPC anali mkamwa, anapanga diru yogula mafuta ndi fertilizer. Mukayifufuza bwinobwino 1.1 trillion. Samugawale anatuza pa Zodiac. Boma lukambira ndi shehe pa nkhani ya fertilizer. Nayenso kumkuyu anatsimikiza, this is a solution to fuel and fertilizer problem. Ndikunena pano mvula yagwa, alimi adzala mbewu, fertilizer kulibe. Miyezi 3 mafuta akusowa. President anasazika ndupita kugula mafuta. Atafika ku Dubai tinamona ku phwando la Idi. Nkhani ya shehe Bridging Foundation anaisiya. Akukamba za government to government contract. 2020 itsanana bola DPP inachoka mboma. Lero akweza chilichonse amalawi akulira. Akusintha kumana kuti ngakhale talephera kuyendetsa dziko, boma ndomweri. Agulitsa mapiri abandrama, leronso abisa nyanja. Akuluakulu, history is the best teacher. Poyamba Witu inali Tanzania, anayipereka ku Kenya. Burundi, Rwanda inali Tanzania. 1916 kudzafika lero ndi mayiko oyima paokha. Kionga inali Tanzania, pano ndi Mozambique. Kapurive imapezeka mali ya Zambia, Zimbabwe, Namibia, Angola. 1890 analipereka ku Namibia up to date. Munthawi yomweyi Britain ndi Germany anapanga mgwirizano. Songwe River, nyanja ya Malawi ndi mbali imodzi ya Nyasaland. 1918 Germany inaluza nkhondo, analandidwa Tanzania ku League of Nations. Britain inatenga Nyasaland, Zambia, Tanzania komanso Zimbabwe. 1924 anasintha mapu ndi kulengeza kuti nyanja ndiyogawana. Ine sinali ndi makalata oti ndizitumikira ngati mbusa wa assemblies. Queen Elizabeth anasintha ndikunena kuti nyanja yonse ine yake nda Malawi. 1961 Rashid Kawawa anasusana ndi Queen. Mkulu ameneyu anali mmodzi mwa anthu omenya ufulu ku Tanzania. 1959 Queen ananena kuti akuluakulu, nyanja yonse ya Nyasaland ine yake nda Malawi. Iyeyu anatsutsa. 1962 anasintha maganizo ndi kuvomeza ndi Queen. Munthawi imeneyi anali prime minister. Anauza aphungu ku parliament, nyanja yonse ndi ya Nyasaland. Zimene ndinafotokoza 1961 ndi zolakwika. Tilandira ufulu 1964 MCP inapanga booklet yoonesa kota ya nyanja kumbali ya Tanzania.